Swastiastu, wastan titiang I Komang Alit Gorewan, titiang saking kelas 11 PA 1, absen 12, jagi ngaturang film sané mapiteges jaga kebersihan mangda nénten keni corona. Rahajeng miarsaang. Éh, Man. Apa gaé, Man? Ki ngarya tugas sambil ngibur kidik. Beli uling ija nika adi gegéson pisan? Beli uling ngandik kayu. Onan ja pragat suba jeg seduk basang. Tadi dia memang apa sih apa nih, Man? Dia tuh nak medaran stop-stop Komang adi. Kéné, Bli. Mangkin beli ten uning guminé macan wayah. Mangkin wénten virus né madan virus corona. Kéto, Beli. Virus corona? Apa madan kéto, Man? Virus corona punika virus mematikan. Virus punika wit saking Wuhan. Punika nénten ngenah, Beli. Yéning beli saking dija-dija, mangda cuci tangan tur nganggén masker. Tunyan beli uli tegalé, ampun nganggén masker. Bes teb dogén, Man. Kabian dogén kanti nganggo masker. Né beli nak ngoyong di désa, nyén kar ngemaang masker? Nah, kén dija ja beli magenah, patut pisan nganggén masker. Yéning sampun keluar ring pekarangan rumah, patut pisan nganggén masker. Beli nak anak désa, apa sing tawang kéngkén carané nganggoné, Man? Masker ini memang kéngkén, Man? Itu carané nganggo masker. Kéngkén? Nih, adi ruwet kéné, adi. Tuh. Terus beli ngenah kéto. Lénan kéto, Beli. Beli mangda sering-sering cuci tangan. Maksimal nika 5 menit, sedurung ngajeng, sesampun ngajeng, lan seusan makarya. Cikin dumun tangan beliné, teng niki mangda ten keni virus corona. Suba kéto, jani bes jeg ruwet gati ya idupé, Mang. Kar madaran bedik be ngumbah lima. Nang kéto beli kar ngumbah lima malu, Mang. Sareng sami sarengin nyanggra himbauan pemerintah, mangda meneng ring jero, makarya ring jero. Éling sareng-sareng putus rantai penyebaran virus corona punika. Lan iraga mangda nénten surut-surut ngaturang bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa.